Amigos, bienvenidos una vez más a mi canal de relojes a tiempo. Mi nombre es Octavio. Hoy día vamos a hacer un test corto pero muy intenso a este reloj Scamei 1155. Como ven ustedes, está funcionando perfecto y lo vamos a someter a una fuerza G bastante fuerte. Vamos a ponerlo dentro de este calcetín para que no se golpeen los bordes y lo vamos a meter a una centrifugadora antigua, de las que tengo acá, que giran muy rápido. Lo vamos a tratar de mantener un minuto, así que vamos a ponerle en pausa el video mientras que meto el reloj al calcetín y se los voy a mostrar a ustedes cuando esté adentro y cuando esté girando, y obviamente con el resultado del reloj. Volvemos. Bueno, el reloj ya está aquí en el calcetín, aquí adentro. Vamos a introducirlo a la máquina. Ahí va a estar, ahí está. No sé si se alcanza a ver muy bien. Vamos a cerrar este compartimiento y ahora vamos a proceder a cerrar la tapa de la centrifugadora y le vamos a dar aproximadamente un minuto. Así ven ustedes cómo está luchando por sobrevivir el reloj adentro de esta máquina. Muy fuerte, muy fuerte. Para no hacerlo tan largo, voy a poner en pausa y vamos a esperar un minuto a ver qué pasa con este reloj. O también lo podemos dejar en tiempo real. Ustedes pueden ver cómo se mueve la máquina. Está fuerte. Seguramente se debe estar golpeando mucho adentro. Es una centrifugadora antigua y con bastante fuerza. Vamos a seguir en vivo con este sometimiento a este pobrecito reloj y vamos a ver qué tal sale este Scamei 1155 de esta verdadera tortura. Estas máquinas giran bastante rápido, así que ustedes podrán comprender que no es menor el castigo al que se está sometiendo este reloj. Son relojes chinos, pero de buena calidad, bien terminados, con máquina Epson en la parte digital. Falta poco, ya parece que está parando un poquito el motor y vamos a ver en tiempo real. Ahí paró. Esto es una sorpresa para ustedes como también lo es para mí, así que estamos abriendo la tapa. Voy a meter la mano en tiempo real. Esto está en tiempo real y voy a sacar el reloj del calcetín donde yo lo puse para que no se estropeara en términos de contacto con las paredes de la máquina. Ahí viene. Esto es una sorpresa para ustedes como para mí. Lo estamos sacando aquí en tiempo real y ¡wow! Increíble. Scamei 1155 estuvo un minuto sometido a fuerza G bastante fuerte, nada menos que en una centrifugadora eléctrica, y todos sus componentes, la fecha, el segundero, minutero y horario están trabajando perfectamente. Vamos a ver el tema de la función, la luz perfecta. No sé si ustedes la alcanzan a ver ahí. Sí, perfecta la luz. Y vamos a ver también las funciones allá arriba: alarma, cronómetro, la alarma. Todo funciona perfecto. La verdad es que me ha sorprendido el resultado de esta prueba. Una prueba durísima. Scamei 1155 en directo, en tiempo real, mostrado para ustedes, soportando la prueba de la fuerza G sin ningún problema. Vamos a someterlo a otras pruebas también, este reloj y otro reloj. Yo ando con el 1637 también Scamei, que lo he sometido a pruebas de agua, torturas de agua y de frío. Tengo los videos que también los voy a subir. Dale like a este video si te ha gustado, suscríbete a mi canal Relojes a Tiempo, me ayuda muchísimo cada vez que ustedes me dan un like, me ponen un comentario, cualquier pregunta, encantado se la respondo. Chao, mi nombre es Octavio una vez más y aquí está la prueba, relojes Scamei
sometido a fuerza G durísimo, sin problema. Chao amigos.